Kardom, neli local committee pen kaningjelo. Netum ahavar Upper Rongsali. Netum chepaduk dei kali BJP atum alongkot chepadukvik. Ningkan pho pen dang, ningkan isi pen ningkan pho pleng-etlo. Ako non penang ningkan throk pleng-etlo. Tin chepadukviklo. Ta BJP atum alongkot pen netum aphan nangkerap, nangkechito netum aphan thangta ave. Ave, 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 ave. Je delong ta ave. Tovar ta ave. Hemso ta ave. Ajat ta ave netum aphan. Ante koson asorkar netum aphan ke nangkejarong lason ke. Ahok lo. Ahok lo, kopi ahok lo, aso netum aphan nangpipo puke nangpupo. Ahok lo, nangja. Nangpipo puke, tovar nangpipo puke nangpupo. Delong nangpipo puke nangpupo. Ta delong theklongle, tovar ta theklongle. Ahok lo, hemso ta theklongle. Ahok lo, ahok lo. Te koson netum ante laso sorkar mesen mugi hogi. Heno, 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 heno. Heno lake, heno laso sorkar si heno dak lasi neli abang ke indirect alam kaningjelo. Ha neliphu akai ahut, neliphu neliphi akai ahut, la sekai hini sekai kethom kachirung ADC. Hemprek. Hemprek la sadhin aphan, lasi lata nange, lata nangelo. Ne abang ke lahai pilongri, hemprek si kenangji neli. Ahok lo sir lake, ahok lo, ahok lo. Torchlight arjan la pehai nangpo. Pehai nangpo. Ahok lo, ahok lo. Min direct la pehai nangpo. Ahok lo lake. Lasi, donmari, neli lamthe la-ansi kardom. Kangton, kardom.